Rafał Kurzyniewski, Unia Pracy. Nawiązując tutaj do tego, co było powiedziane przed chwilą, ściśle rzecz biorąc, pytanie referendalne miało brzmieć, czy jesteś za niekaralnością przerywania ciąży. Dzisiaj gdybyśmy do... Przepraszam, czy mogłabym jeszcze... Bo inaczej nie ma znaczenia, tutaj Pani czekają na... En se référant à cette question de référendum concernant l'avortement, la question précise qui a été posée dans ce référendum était: est-ce que tu es, oui ou non, pour la pénalisation de l'avortement volontaire? Dzisiaj, gdybyśmy wrócili do sprawy, pewno byśmy zapisali tam, pisali o prawie do przerywania ciąży. Więc. Aujourd'hui, probablement, s'il y a un référendum lieu, la question serait si nous sommes oui ou non pour le droit à l'interruption volontaire de grossesse. Ale to tylko taka uwaga zgłoszona przy okazji. Donc ça, c'est juste une remarque. To, co chciałem powiedzieć, to po pierwsze, że podziwiam ludzi, którym się chce i mają odwagę, bo z tym jest coraz gorzej, także na lewicy. Ce que j'aimerais dire, c'est que j'admire et j'estime les gens qui veulent, qui font, qui eux, la volonté de faire quoi que ce soit, parce que dernièrement, c'est de plus en plus difficile d'en trouver. Po drugie, co mógłbym konkretnie zrobić? Mogę umieścić apel o pomoc finansową na stronie internetowej Unii Pracy. Je peux mettre sur notre site internet de notre parti cet appel de l'aide pour Alicja Tysiąc. Po drugie, mogę namówić kolegów, aby przyłączyli się do apeli skierowanych do Rzecznika Praw Dziecka, Rzecznika Praw Obywatelskich, bo tam też można taki apel skierować i ewentualnie do urzędu. Deuxièmement, je peux aussi faire de la sorte que mes collègues du parti. Les problèmes auxquels sont confrontées les femmes sont analogues, même si c'est à des degrés divers. Po to, żeby rozmawiać o sprawach, które są wspólne dla tych środowisk w różnych krajach Europy, nawet jeśli one się nieco różnią, to jednak są pewne tendencje wspólne. Et avant qu'on parle les unes et les autres de notre réseau, de l'initiative féministe européenne, je voudrais dire que je suis, et mes amis aussi, très certainement particulièrement heureuse de rencontrer Alicja et de pouvoir lui témoigner notre solidarité. Zanim przejdę do spraw związanych bezpośrednio z działalnością Europejskiej Inicjatywy Feministycznej, chciałabym zaświadczyć o naszym wielkim zainteresowaniu sprawą Alicji Tysiąc. Et saluer bien évidemment son courage, parce que le combat qu'elle mène, c'est le combat qu'elle mène pour nous toutes, pour toutes les femmes qui sont dans tous les pays d'Europe victimes de l'intégrisme, des violences et de la répression. Chciałabym wyrazić tutaj mój szacunek, moje uznanie dla walki, którą ona prowadzi, ponieważ ona prowadzi tę walkę nie tylko w swoim imieniu, a w imieniu nas wszystkich, którzy mamy do czynienia z różnymi przejawami integryzmu, przemocy. Et ce que je voulais dire, c'est quelques mots. Kilka słów o metodzie, narzędziu, jakie mamy. L'initiative féministe européenne, c'est un réseau. Europejska Inicjatywa Feministyczna jest siecią. C'est un réseau ouvert. Jest siecią otwartą. Qui est présent dans maintenant 35 pays. Która działa, obecna jest w 35 krajach obecnie. C'est-à-dire bien au-delà des frontières géographiques et politiques de l'Europe. Widać, że sieć ta przekracza granice polityczne i geograficzne Europy. Ce réseau, pour y entrer, il suffit d'être
en accord avec notre plateforme. Żeby wejść do naszego networku, do naszej sieci, wystarczy zgadzać się z naszą platformą, z naszym tekstem podstawowym. Cette plateforme, c'est un dénoncé d'exigences relatives aux droits fondamentaux des femmes. Ta platforma jest to tekst, w którym zostały napisane żądania dotyczące podstawowych praw kobiet. Et il est clair ici que on a besoin de travailler ensemble. Jest rzeczą oczywistą, że my musimy pracować razem, że jest taka potrzeba, abyśmy pracowali razem. Rejoindre le réseau EFE n'implique aucune obligation. Aby w momencie, kiedy wchodzi się do sieci Europejskiej Inicjatywy Feministycznej, nie ma jakichś specjalnych wymogów. L'IFE Nie ma zobowiązań, nie jest to jakieś zobowiązanie. L'IFE n'est le drapeau d'aucun parti politique. IFE nie należy do żadnej partii politycznej. Nous avons des représentants, des membres de plus de 150 associations, mouvements, partis politiques, organisations. Mamy członków, którzy należą do ponad 150 różnych stowarzyszeń, partii, też innych networków. Et des gens qui qui ne sont membres de rien. I jest bardzo wielu ludzi, którzy nie są członkami żadnych ani stowarzyszeń, ani partii, ani niczego innego, po prostu są ludźmi niezrzeszonymi. Donc nous, ce qu'on essaye simplement de faire, c'est de donner, de faire entendre la voix des féministes. To, co chcemy, to po prostu dać możliwość feministom i feministkom, by się mogli wypowiedzieć. À la base, Na samym... dans les rues, partout, mais aussi au niveau du pouvoir, puisque c'est notre wszędzie, ale także tam, gdzie znajduje się władza, dlatego że władza jest jakby tematem podstawowym, nad którym pracujemy. Deuxièmement, c'est de sensibiliser et de mobiliser les féministes des différents pays, de contribuer à créer ce rapport de force féministe. Chcemy zmobilizować feministki, feministów z różnych krajów, tak aby stworzyć jakby Balance of power, rapport de force. równowagę sił, czyli dla nas korzystną równowagę sił. Et ce que je voulais dire, c'est que nous travaillons principalement pour le moment sur 4 thèmes. W tej chwili mamy cztery jakby tematy, nad którymi Ça, c'est pracujemy. très important. To jest bardzo ważne. La question du pouvoir, Kwestia parce que nous władzy. sommes nés de cette question. Dlatego, że jakby sieć się zrodziła z dyskusji wokół kwestii władzy. En faisant le constat que pour se faire entendre, pour exister, il faut que les femmes, il faut que les hommes cèdent une partie de leur pouvoir. Stwierdziliśmy, że po to, aby mogły kobiety istnieć, mężczyźni będą musieli oddać część władzy. La question de la démocratie, Kwestia demokracji. parce que toutes nos soi-disant démocraties sont bâties sur un leurre. Tant qu'il n'y a pas de véritable égalité entre les hommes et les femmes, la démocratie est un leurre. Demokracja, którą mamy, jest iluzją, dlatego że dopóki nie będzie prawdziwej równości między mężczyznami i kobietami, po prostu demokracja pozostanie iluzją. La question de la sécurité. Kwestia bezpieczeństwa. Et là, on a une approche très novatrice de la sécurité, Mamy zupełnie nowe podejście do kwestii bezpieczeństwa. puisqu'on dit qu'on ne veut plus, puisqu'on veut élargir le concept de sécurité en Europe. Chcemy rozszerzyć pojęcie bezpieczeństwa w Europie. Et on pense que on ne peut pas parler de sécurité sans aborder la question des violences qui sont vécues par les femmes au quotidien. Stwierdzamy, że nie można mówić o bezpieczeństwie pojedynczych ludzi i w ogóle bezpieczeństwie jako pojęciu, jeżeli nie będziemy mówić także o problemie przemocy, której doświadczają kobiety. Et là, on est dans un pays en paix, ici en Pologne. Obecnie w Polsce, jeżeli Polska jest pokój, istnieje On pokój, est dans un pays en paix. Est-ce qu'Alicia vit en sécurité? czy Alicja jest bezpieczna? Nie żyje w bezpieczeństwie. Et le quatrième thème, bien évidemment, c'est la question de la laïcité. Oczywiście, że czwartym tematem jest kwestia laickości, świeckości. Donc nous avons en préparation, en projet, une conférence européenne Przygotowujemy europejską konferencję. que nous préparons depuis près de 2 ans Już maintenant prawie 2 lata trwają przygotowania. en